Rachel, Kapalan, ada saya. Paling aku ni Mam Rachel saya nama deliver.
Saipong birthday. Thank you. Thank you sa pag-antay. Thank you sa pag-antay. So, because it's your birthday na, your special date, ha? Kaya nakagariyan to corona, mama. Wow. Oh, kayo mo, rough day. Wow. So, na kay grandma, na kay flower bouquet. Wow, thank you. Welcome, ma. Wow, thank you. Kamu kayak coklat, mama tolong kabuhin kita selan aku, mam. Sama anak kayak cake, happy birthday, mother dear, from princess. Thank you, princess. Jadi aku dapat kulit mama, maksud kamu. Sama, mama mau birthday surprise. Sister, dulu sir, ini lagi ke cake, sir. Mungkin lah, mau pedulikan kamu birthday. Kayak mama tolong happy birthday, sir, nih, mam. Sana on. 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 Sana on